Oppo R17 Pro itu mahal atau kemahalan? Kalau mahal, artinya kemungkinan besar dana kita emang nggak cukup buat nebus harganya. Kalau kemahalan, bisa jadi kita masih sanggup beli, tapi nggak rela karena harganya lebih tinggi dari harga pasaran. Apapun persepsi kita tentang smartphone ini, rasanya emang susah buat bilang harganya nggak mahal. Karena di Indonesia, Oppo R17 Pro dijual antara 9-10 juta, di mana range harga tersebut biasanya berlaku buat smartphone flagship. Sementara R17 Pro masih kurang cocok disebut flagship. Nah, singkat cerita, kita di Droidline beli R17 Pro itu karena penasaran, pengen tahu kenapa Oppo berani matok harga setinggi itu. Sebenarnya apa sih yang bikin smartphone ini sering dikomentarin mahal atau kemahalan? Mari kita selidikin. Kalau dilihat dari penampilannya, Oppo R17 Pro lebih pas dibilang smartphone premium atau mewah, bukan flagship. Dibanding seri Oppo lainnya, gradasi warna R17 Pro beda sendiri, lebih kalem tapi elegan. Ditambah lagi ada kilauan kayak huruf S kalau kena cahaya. Dan satu yang saya suka banget, coatingnya nggak gampang nyeplak sidik jari. Pilihan warnanya emang cuma satu, tapi sukses bikin mata saya terpesona. Backdoornya polos, nggak digerecokin sensor fingerprint, karena posisinya ada di balik layarnya. Performa fingerprintnya sedikit lebih cepat dari Mate 20 Pro, tapi belum bisa dibilang sempurna. Dengan segala kelebihan yang udah saya sebutin barusan, bukan berarti smartphone ini nggak punya kekurangan. Seenggaknya ada 3 hal yang bikin R17 Pro nggak masuk kriteria flagship. Smartphone ini nggak tahan air, nggak support wireless charging, dan speakernya belum stereo. Sementara kalau ngomongin layarnya, kualitasnya bisa manjain mata karena panelnya AMOLED. Tampilannya cerah dan tajam, dagunya tipis, poninya juga kecil, nggak ngeganggu. Layar R17 Pro yang kece dan enak dilihat sebenarnya juga dibarengin sama spek yang oke. Cuma lagi-lagi saya bilang speknya lebih masuk kategori premium atau mewah, bukan flagship. Mewah karena kapasitas RAM-nya nyampe 8 GB, ROM-nya gede 128 GB. Ditambah lagi baterainya, kapasitasnya 3700 mAh, support SuperVOOC 50 watt. Tapi belum bisa disebut flagship karena chipsetnya mid-range, Snapdragon 710 bukan 845. Sebenarnya nggak ada yang salah dengan chipsetnya. Buat multitasking pasti kencang. Buat gaming, saya tes PUBG Mobile lancar-lancar aja pakai frame rate high. Cuma ya namanya udah keluar duit di atas 8 juta, mayoritas pembeli pasti pengennya dapet chipset yang paling tinggi. Bukan begitu? Balik bahas SuperVOOC, performanya paling cepat sedunia, cuma butuh sekitar setengah jam buat ngisi penuh. Fix, inilah salah satu alasan kenapa harga R17 Pro mahal. Cuma sayangnya teknologi ini nggak cocok buat orang yang pelupa. Seandainya kita lupa bawa casan dan kabel aslinya, terus kita ngecas pakai casan lain, itu kecepatannya bakal jadi standar aja. Intinya SuperVOOC cuma bisa berfungsi ketika kita pakai casan dan juga kabel aslinya. Selain SuperVOOC, satu lagi alasan yang bikin harga R17 Pro mahal menurut saya adalah kameranya. Jujur, kamera R17 Pro emang lebih bagus dari Find X. Feel pas motret pakai R17 Pro itu mirip-mirip lah kayak motret pakai OnePlus 6T, Mi Mix 3, Pixel 3, atau bahkan Mate 20 Pro. Setup kamera belakangnya sebenarnya agak unik. Lensa utamanya 12 megapiksel, dual aperture f1.5 atau f2.4. Tapi nggak bisa kita pilih manual, alias otomatis nyesuaiin kondisi cahaya. Lensa sekundernya 20 megapiksel khusus buat depth effect atau bokeh. Dan lensa ketiganya cuma 0,43 megapiksel buat bikin foto 3D atau augmented reality. Selama pakai R17 Pro, saya bisa dapetin foto-foto yang tajam, detail, dengan warna cenderung akurat. Dynamic range dan efek bokehnya juga terbilang oke, walaupun bukan yang terbaik. Intinya, performa kamera R17 Pro nggak meleset dari ekspektasi saya, apalagi buat motret low light. Proses motret pakai night mode di R17 Pro bikin saya keingetan sama Mate 20 Pro. Rata-rata butuh waktu 3-5 detik sembari usahain tangan kita tetap stabil. Buat saya hasilnya cukup impresif walaupun belum sebaik Mate 20 Pro atau Pixel 3. Gimana dengan selfie-nya? Rasanya saya nggak perlu bahas panjang lebar karena kita semua udah tahu gimana kemampuan kamera selfie smartphone bikinan Oppo yang jago nyulap wajah.
Dari beberapa poin yang udah saya bahas barusan, saya nyatet ada 2 selling point yang jadi penyebab kenapa harga Oppo R17 Pro itu jadi tinggi, yaitu Super Fook dan juga kamera low light yang oke. Smartphone merek lain yang speknya setara, misal Mi 8 SE, Galaxy A8s, atau Lenovo Z5s dijual lebih murah antara 4-6 juta. Sementara R17 Pro harganya nyampe 10 juta. Artinya kita harus bayar lebih mahal 4-5 juta buat dapat Super Fook dan kamera low light yang bisa diandelin. Pertanyaannya, apakah kita rela ngeluarin dana lebih buat dua hal itu? Kalau saya pribadi agak berat. Buat saya teknologi Fook yang biasa, dash charge atau super charge udah kerasa cukup banget. Nggak terlalu perlu yang secepat Super Fook. Sementara buat kamera low light, kalau kita emang punya budget tinggi, banyak opsi yang bisa dipilih. Xiaomi punya night mode, OnePlus punya nightscape, Huawei juga punya night mode, atau Pixel 3 yang punya night sight. Sebenarnya ada satu hal lagi yang jadi pertimbangan ketika saya mau bawa pulang R17 Pro, yaitu sistem operasinya yang ternyata masih Android 8.1 dan saya belum tahu kapan R17 Pro bisa update ke Android 9 atau bahkan Android 10. Oke, sekian analisa saya buat Oppo R17 Pro. Terima kasih buat yang udah nonton dari awal sampai habis dan mohon maaf kalau masih banyak kekurangan di video ini. Kita ketemu lagi di video selanjutnya.